Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah di pagi hari ini kembali kita lanjutkan pembahasan tentang hadis-hadis dari Nabi Shallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan tazkiyatun nafas. Di mana poin pertama yang akan kita pelajari bersama adalah berkaitan dengan masalah fafirru ilallah. Firman Allah Subhanahu wa taala di surat Az-Zariyat ayat 50 di mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan, maka hendaklah kalian berlari menuju Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala katakan di surat Az-Zariyat ayat 50, fafirru ilallah. Maka hendaklah kalian berlari, yaitu maksudnya adalah segera kembali kepada mentaati Allah Subhanahu wa taala. In lakum nadhirun mubin. Sesungguhnya aku itu adalah pemberi peringatan yang nyata dari Allah Subhanahu wa taala untuk kalian. Maka berkaitan dengan muamalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, tentunya kita pahami bersama bahwasanya ada dua hal yang perlu untuk kemudian kita hadirkan. Yang pertama adalah rasa cinta dan juga harap kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua adalah rasa takut dan juga pengagungan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Maka rasa cinta dan harap kepada Allah Subhanahu wa taala tentunya ini akan kemudian membuat kita semakin mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan mengingat bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang Maha menolong hamba-hambanya, Maha merahmati hamba-hambanya, dan juga Allah Subhanahu wa taala juga adalah zat yang Maha mencintai hamba-hambanya, Maha pemberi rizki hamba-hambanya. Maka dengan mengingat hal ini, maka seorang hamba akan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam peribadahan kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga dengan penuh rasa harap kepada Allah Subhanahu wa taala dari seorang hamba. Kemudian yang kedua adalah rasa takut dan pengagungan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Hanya saja rasa takut yang dimiliki oleh seorang hamba terhadap Allah Subhanahu wa taala itu bukan malah membuatnya menjauh dari Allah Subhanahu wa taala, bukan membuatnya lari dari sesuatu yang dia takuti. Justru dengan ketika seseorang merasa takut dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan semakin kemudian bersimpuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala atas dosa-dosanya dan juga memohon supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan maafnya. Maka itu adalah rasa takut yang kemudian kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan itulah rasa takut yang bernilai ibadah, di mana rasa takut ini bukan membuat kita malah lari dari Allah Subhanahu wa taala, namun membuat kita lari menuju Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada hamba-hambanya untuk kemudian segera berlari kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah ketika mereka diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam musibah, maka ada perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk kemudian mengadukannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kemudian dia berkeluh kesah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila dia berkeluh kesah, maka hendaknya dia adukan keluh kesahnya kepada Allah Subhanahu wa taala semata, dalam tahajudnya, dalam doanya, dalam kesendiriannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang kemudian dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam terbiasa ketika ada sesuatu yang membuat beliau bersedih atau membuat hati beliau gundah, maka beliau sallallahu alaihi wasallam segera melakukan salat 2 rakaat dan
menjadikan sholat 2 rakaat ini adalah sebagai penyejuk pandangan mata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan peneduh hati beliau Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau adukan apa yang beliau rasakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan beliau hanya minta pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana yang dikatakan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ju'ilat qurratu aini fis shalah. Dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala penyejuk dua pandangan mataku itu dalam sholat. Maka di antara fungsi utama sholat itu adalah sebagai tempat munajat dan mengadu seorang hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ketika seorang hamba mendapatkan ujian berupa musibah, maka ada perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk kemudian segera menuju Allah Subhanahu Wa Taala, adukan kepada Allah dan minta tolonglah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian makna berikutnya dari ayat ini adalah maksudnya ketika seorang hamba melakukan dosa dan maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, entah itu dengan sengaja ataupun tidak sengaja, maka ada perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk kemudian segera bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, maka sebesar apapun dosa tersebut, sampai pun dalam taraf kesyirikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka ketika seorang hamba segera berlari menuju Allah Subhanahu Wa Taala, kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan taubat yang nasuha, maka niscaya Allah Subhanahu Wa Taala dia jumpai sebagai zat yang maha pemberi maaf, maha pemberi maghfirah. Ya, maka selama ruh itu masih ada pada diri seseorang, maka pintu taubat itu masih terbuka, dan Allah Subhanahu Wa Taala menunggu taubat dari hamba-hambanya. Maka ada perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala ketika seorang hamba bermaksiat ataupun melakukan dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk janganlah lari dari Allah Subhanahu Wa Taala. Janganlah kemudian melakukan hal-hal yang ini sebagai bentuk pelampiasan dari keputusasaan dari rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dengan dia semakin menjerumuskan dirinya dalam maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun harusnya sebaliknya, dia bersegera menuju Allah Subhanahu Wa Taala untuk kemudian bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu adalah di antara makna yang terkandung dalam surat Al-Zariyat ayat 50 berkaitan dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala, fafirru ilallah. Dan sebagaimana pula yang kita jumpai penjelasannya dalam tafsir Al-Muyassar, di mana tafsir Al-Muyassar ini merupakan sebuah tafsir hasil karya dari kumpulan para ulama tafsir di Saudi Arabia. Ya, kemudian dicetak dan diterbitkan oleh resmi Departemen Agama dari negara Saudi Arabia. Maka dalam tafsir Al-Muyassar dijelaskan berkaitan dengan ayat ini adalah maksudnya, larilah kalian wahai manusia dari adab Allah Subhanahu Wa Taala kepada rahmatnya, yaitu dengan beriman kepada Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam serta mengikuti perintahnya dan juga mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian ayat selanjutnya di mana Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, menceritakan tentang Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam di antara tugas utama beliau itu adalah memberi peringatan kepada hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala terhadap adab Allah Subhanahu Wa Taala bagi orang-orang yang tidak mau taat dan tidak mau kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan Allah katakan, sesungguhnya aku yaitu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah seorang pemberi peringatan yang nyata dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk kalian. Maka di antara tugas utama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah sebagai mudhir, sebagai munzir, sebagai nadhir, sebagai pemberi peringatan. Itu pemberi peringatan bagi orang-orang yang tidak mau taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan adanya adab Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga mereka mau takut dan juga mau kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ada perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-hambanya untuk kemudian segera kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala.